zere ukuzuka kwa Kristo. Nabwo Kristo yazutse wenyene ngo azuke ngo no mugabo yazukanye ivyacu. Sinzi ndagomba ngo wumva kakara. Nabwo Kristo yazutse wenyene ariko yazukanye ivyacu. Yazukanye ivyacu byari byaraboze. Yazukanye ivyacu byari bimaze igihe barahambye. Yavyukanye ivyacu basezereye ko bitakibaho. Yavyukanye ivyacu bavuze ko atakizovamo. Ndagomba bakunzi ba AXIA Vibes TV, iteka ryawe, iteka ryanje, iteka ryacu ukwemera kubyara ubuzima. Mama Nyishu ndabagumbiriye, ndabaramutsa, ndabifuriza amahoro y'Imana. Nizera yuko muri mpore aho muri hose. Ndagarutse ni kuwa gatatu, ni ca kiganiro cy'ijambo ry'Imana. Tumaze imisi twibukanya ibyakoretse ku musaraba, ibyabaye. Tumaze imisi twibutsanya mbega ku rukundo, kubera ko urukundo rw'Imana rwatumye itwitangira, rwatumye iza iduha umwana wayo w'ikinege, ariko kandi rwatumye uwo mwana wayo yemera kuza kuducungura. Ni urukundo. Twabonye ingene yabwira Petero ati inkoko itarabika uzomaze kunyihakana gatatu, ariko kandi twagiye kurabira hamwe dusanga yarabaje Petero ati urankunda. Uno musiro nje ngo tuvugane inyuma yo gushinyagurirwa, inyuma y'inzira itaryoshe, kubera ko barabanje kumushinyagurira, ariko nyuma yo gushinyagurirwa hari ikindi kintu cyakoretse. Matayo 27:27 havuga ngo maze abasoda b'ico cegera ca Kaisari bajana Yesu mw'iboma, bateraniriza ingabo zose kuri we, bamwambura iziwe mpuzu, bamwambika umutamana w'agahama, batsiba igitsibo c'amahwa bakimwambika mu mutwe, bashira n'irenga mu kuryo kwiwe, baramupfukamira, baramucurira, batindagize bwakeye mwami w'abayuda. Bamuvuma amate, bamushikura rya renga, barimukubita mu mutwe. Bamaze kumucurira, bamwambura wa mutamana, bamwambika iziwe mpuzu, bamujana kumubamba. Urumva ntibamufata vy'ukuri nk'umwami. Tureke umwami w'abami, ntibanamufata nk'umwami w'abayuda, kubera ko iyo baba bamufata nk'umwami w'abayuda ntibari kumufata nk'uko bamufashe. Bari bafise ukundi kuntu kwabo bamufata, baramucurira, baramufata nabi, barasubira. Nta gaciro babihaye, ariko ntibari bazi ariko barabikorera wariwe. Ariko jewe ikingyohe simagaze kuri ivyo, magaze yuko malgré que ivyo babikoze, ariko ntivyahinduye gahunda yiwe, ntivyahinduye projet yiwe, ntivyahinduye icari cyamuhagurukanye, ntivyahinduye icari cyamuzanye, kubera ko nyuma yaho icari cyamuzanye yaragikoze. Naho bo bamufashe nabi gutyo, naho bamucuriye cyangwa bamucunaguye cyangwa bamufashe bufuni na buhoro, ariko ntivyabujije yuko wewe akora icyamuzanye, ntivyabujije yuko yakomplisa sa mission. Ariko twebwe badushavuze gusa gatoya, uhituvuga ngo ndabivuyemo, uhituvuga ngo ndabiretse, uhituvuga ngo navya bindi sinzo bisubira, na bimwe nakwemera ndabiretse, na bimwe, ariko ngo nyuma y'ivyo habayeho ibitangaza. Ni muri Matiyo 27 kuri 51 aravuga ngo igihuzu kingiri ahera cyane h'urusengero gitantamukamwo kubiri, uhereye hejuru ugashitsa hasi, isi iratigita, ibitandara birasaduka, imva ziruguruka, imivyimba myinshi y'abera bari basinziriye irazugwa. Iyumvire nawe, ndagomba ngo uzane iryo shusho. Irazugwa, bava mumva, bamaze kuzuka bashika mu gisagara cera, babonekera benshi. Umugabisha w'abasoda 100 n'abakiri kumwe nawe barinda Yesu babonye isi tigita n'ibibaye, baratinya cyane bati n'ivy'ukuri uyo yari umwana w'Imana. Hariho n'abagore benshi bari kure babiraba, nibo bakurikiye Yesu avi Galilaya bamukorera. Muri bo harimwo Mariya Magdalena na Mariya nyina wa Yakobo na Yose na nyina wa bene Zebedayo.
urumva bakimucurira bakimushinyagurira bakimufata uko bagomba bakimwambika urugori rw'amahwa bacubahuka kumukubita bacubahuka kumwambika ubusa ntabwo bamufata nk'umwami ariko ngo nyuma y'urupfu rwiwe umva ngo imva z'abera zirazuka iyumvire nk'ubuhozi ubona ku mpanda ziriya mva zose zasamye ukazibona abantu bose bavuyemo nyuma yabyo ngo babona ngo imva z'abera ngo zirazutse ngo hama ngo isi ngo iratigita ngo ivyo ngo igihuzu ngo cari gikingiriye ahera cane ico ngo ahera urusengero ngo bazabona gitanmutsemo kabiri uhereye hejuru gushika hasi ivyo ngo baravyitegereza umugabisha umwe muri babasodijana ngo aravuga ngo vy'ukuri uwo yari umwana w'Imana. Reka ndakubwire nshuti mukundwa, ushobora kuba uri umukristo usenga, ushobora kuba uri umukristo wubaha Imana kandi n'ukuri pe ugerageza gukora ishaka ry'Imana, ugerageza kuba mu mabwirizwa y'Imana nk'uko Imana ibigomba, ariko bakakuraba bakagushinyagurira kubera yuko nta kiravamwo nta kiraba, ubuzima bwawe buracari bwa bundi, nta musaruro ugaragara, nta musaruro uboneka uhari, bakakuraba bakobona nta curico. Ariko uva ndakubwire ntacyo bitwaye, wewe bandana, wewe bandanya, wewe komeza, hari umunsi byose byisobanura. Noneho ntabwo ari Kristo yagarutse kubabwira ngo rega jewe ndi umwana w'Imana, ntabwo yaje kubabwira ngo naho muri ko muransuzugura, naho muri ko murankengera, naho mumfata nabi, rega jewe bwa bundi nari umwana w'Imana. Hoya yarahoze, arahora barakora ibyo bagomba bararangiza. Ariko mu nyuma amaze gupfa ngo cya gihuzu giratontoboka ngo zamva zabera ngo zirazuka ziruguruka, bahaguruka ari bazima, noneho ngo bagenda kwiyereka abantu benshi. Ntabwo ari Kristo yagarutse kwisobanura ngo buriya hamwe mwashinyagurira, buriya hamwe mwanyambika ubusa, buriya hamwe mwanyambika urugori rw'amahwa, buriya hamwe mwamfindanirako, erega buriya bwose yari nari umwana w'Imana. Oya, Kristo we yarakomeje urugendo rwiwe, ariko ngo bamaze kubona ibyo bitangaza bibaye baragarutse nyuma baravuga ngo erega bwa bundi yari umwana w'Imana. Nyemerera ndagusaba iki kintu, wowe komeza inzira zawe, komeza ube mu nzira iyo wategerezwa kubamo, komeza ukurikire Kristo nk'uko wategerezwa kumukurikira. Igihe kizogera aho byose byisobanura, igihe kizogera aho bamenya ko koko wasenze Imana, igihe kizogera ko koko wakurikiye Imana, kubera ko hari igihe dusaba kuyikurikira ugasanga by'ukuri mu bigaragara ntabyo, nta bintu bigaragara by'ukuri byera ko twakurikiye Imana, ugasanga ibintu turimo umengo twakurikiye ubwije, ukamengo nta musaruro, ukamengo nta. Ariko reka ndakubwira, emera uramirize, emera ubandanye, emera ukurikira Imana. Igihe nicagera Imana izokwisobanura, igihe nicagera Imana izitamurura, igihe nicagera byose bizogenda neza, bizoja mu rutonde. Hari igihe tugenda dukurikira Imana tugakorera Imana, ariko ugasanga ufise igisata runaka kirimo igihanga, ugasanga hari ubugwayi bwase kukuvako, kuko ubugwayi ntabwo bugutinya mu nshuti, burakubahuka nk'abandi bantu bose. Ugasanga uri umukene, ugasanga na nyine nzu yagusohoye kandi bikemera, Imana ikabyemera. Ugasanga wowe uja gushaka akazi nk'abandi ugatahuka, ugasanga wowe uja kudandaza nk'uko abandi bose bagenda ugatahuka. Ariko nshuti mukundwa, ntacyo bitwaye, ramiriza ukurikira iyo Mana, ramiriza wubaha iyo Mana, ramiriza ugendere ku mabwirizwa yayo, bitebe bitebuke izokora akantu hama byonyine vyisobanura. Ntabwo uzoruza gusigurira abantu ngo rega hariya naho mwasuzuguraga nakorera Imana, rega hariya naho mutanyemera nari nakurikiye Imana nzima. Ntabwo uzoza kwisobanura ngo rega kiriya gihe cyose nari ndindire ko ibi nibi bishika. Oya, ariko iyo igihe cyashitse Imana irazi ikabigenza neza. Donc ntacyo bitwaye uko biri, ntacyo bitwaye uko bakuraba, ntacyo bitwaye uko bagufata. Nakubwiye ngo igihe Yesu azoza kubisobanura, igihe azoza kubihindura, nibizovuga ngo urumva ngo wewe ngo wari umeze ukungu, urumva ngo wewe ukiriya gihe. Oya, ntabwo kandi cyo ndamukundira, ntabwo afata nta tondo de transition agira. Oya, igihe kigeze aropera, kandi yo yopera ibintu vy'imbaraga, yopera ibintu vy'ububasha, yopera ibintu bigaragara, yopera ibintu vyivugira, ibintu vyowe birivugira. Ntabwo tu n'as pas besoin kwisobanura.
tu n'as pas besoin kwisobanura pe. Barakoze ibyo bashaka, baramucunaguye, baramwambitse urugori rw'amahwa, baramugendesheje gusa, baramubaziye umusaraba, baramukorera impuzu ye ngo barayifindanirako, baramuzibuye, bamukubise imisumari, ari ukuntu byagenze. Ariko ngo amaze gushika, Imana ishimwe ko Kristo atanse ngo akire misiyo yiwe hagati. Mba niyumvira iyo yiyankira akavuga ati no nafize nafu kumwe jewe nawe duhora twanga jewe narege twa ngo akagasuzuguro karakwiye ngo jewe ibi bintu sisho kuvyihanganira ngo kuvaho bansuzuguriye bihagararire nga nama nibwira iyo Kristo nawe avuga ngo kuvaho bansuzuguriye bihagarare jewe nawe uyu munsi tuba turabana. Nabwo twari kuza kwibuka ivya Pasika, nabwo twari kuza kwibuka ukuzuka k'umwami wacu, nabwo tuba dufise ubuzima, ariko yari ihanganye, aremera araca muri uko gucunagurwa, aremera araca muri ako gagaye, aremera araca muri ako gasuzuguro, aremera bose bamugiraho ijambo, aca bugufi. Ariko kwari kugira ngo azozukane intsinzi idasanzwe, kwari kugira ngo hazokoreka ikintu gituma gushika uyu munsi tucibuka izuka ryiwe, gituma gushika uyu munsi twibuka urukundo rwiwe. Rero ngo amaze ibyo bintu bimaze kugaragara ngo nibwo bavuze ati bwa bundi yari umwana w'Imana. Wowe hari igihe ushaka ko bamenya ko uri umwana w'Imana hataragera, hari igihe ushaka bamenya ko ukorera Imana hataragera, hari igihe ushaka ko bamenya yuko uri umwana wo mu bwami hataragera. Ndumana mu rugo kwa data, uri umwana mu rugo kwa data. Yesu yikoreye ibyaha byacu kugira ngo twebwe tushobore kuba abaraganwa nawe. Yikoreye ububi bwacu, we nta cyaha yari yakoze, kugira ngo dushobore kuba dusagukiwe. Tuti bandana ramiriza bandanye, naco bitwaye igihe bizomara, naco bitwaye ico bizogusaba, ikiguzi bizogusaba. Kristo yagiye no mu rupfu. Wa Petero yamubwira ngo tuzojana, ngo tujane mu rupfu, ngo tujane ngo no mu gasho. Nta na hamwe bajanye. Petero yaramwihakanye. Kujya nyine Kristo yari yabimubwiye. Inkoko itarabika gatatu, Petero yari ihakanye mu cyumba. Bigatubwira ngo turagukunda, ariko ugasanga uramukunda kubera kuri mu bihe byo. Ugasanga iyo uri kuribuka ibihe bikakaye, uri kuracamwo ukumva umengo oya, ukumva umengo urakekeranye. Ariko tuti mukundwa, Jésus nous a aimés jusqu'à la mort. Yaradukunze kugeza kusa. Yaradukunze gushika arapfa. Uzitwaza iki? Uzisiga iki? Uzireka iki? Umwami w'abami Yesu yarashoboye gufata abo bagabo bose ko baramushunagurira, yarashoboye kubafatira rimwe akabanigira rimwe, urupfu yari kurutegeka rukabamira atanabakoze ko. Ariko Yesu arihangana, aravuga ati shaka mama nyishu azogereyo, aravuga ati oya shaka Josiane azogere iwanje, aravuga ati shaka na Deja azoshikire angombi. Ndagomba ngo twiyumvire neza. Ariko tuba mu minsi y'ikiryo, tugafata ibihe byo kwisonzesha, tugafata ibihe byo kwegera, ibihe by'utwigoro, mugabo ugasanga utwigoro twacu nta rukundo rurimo. Ndagenda kugufasha boro kubera nyene bambone, kubera ko bamenye, kubera bashikire, kubera ariko ugasanga nta kanovera gatumye abo boro ugenda kubafasha. Ndagomba usubiza amaso. Yesu yarasuzuguwe, sinibwira ko ari umuntu azosuzugurwa ku isi nk'uko Yesu yasuzuguwe. Ibyo biduca biguha kwihangana, ibyo biduca biguha kumukunda, ibyo biduca biguha kugerageza gukiranuka, ibyo biduca biguha kugerageza kwegera ubwiza bwiwe, kwegera sinzi ngene no bivuga, kwegera kwezwa. Mubwira ngo Toma we ngo wemeye kuko umbona. Nurindire ko ibitangaza bihambaye birinda gukoreka,
kugira ngo wizere urukundo rw'Imana. Oya, niwe, ni Yesu, niwe wenyine atumara imibabaro, niwe wenyine atuma duhumeka, niwe wenyine atuma turiho, tubayeho, turi bazima, niwe wenyine atumye akagasura ni kubera Yesu, akagahuzu ni kubera Yesu. Niba nafunguye, niba ndagomba ngukurure, tuve mu kigare, tuve mu kiryoha, umva uwo mwami umunezerere, umva uwo mwami umukunze, wumve wibutse ibintu byinshi, wumve umutima wawe ukunze Imana. Ngarutse kwa ca kibazo, mbega uramukunda, ndagarutse, mbega uramukunda. Naco uyu munsi igihe batubaza ngo mbega iyo Mana musengera ihe, kubera hari situation bakubonamwo ntihinduka, baguma babona uzunguruka aho nyene wizungurukako, ariko naco bitwaye. Naganda kubwire ngo umva uko yari ari kiriya gihe yaja mumva akazukana intsinzi, nuno musi ni kwari uko kuntu yatsinze rupfu na kuzimu, nuno musi ni kwari. We gusa mugire confiance, umwemerere akwiyereke, umwemerere akugumbire, umwereke agukorera ibitangaza, mwemerereze mu buzima bwawe agira icaremye. Mwemere, ndumva ni wamwemerera ugurura umutima wawe, nturabe mama nyishu. Nanje mama nyishu ndafise ikintu nshaka kwakora kugira ngo kivuge, ndafise ikintu nshaka kwakora kugira ngo bavuge ngo rega bwa bundi wa mugore yavugira Imana, rega bwa bundi wa mugore yasenga Imana, rega bwa bundi wa mugore yakurikira Imana. Uwo ni jewe, ndiko ndagusaba nawe ngo ntize ukwizera gatoyi, zamura, numva shaka uduza ukwizera gatoyi. Hari ikintu ari bugukorere gituma abantu abamuzi n'abatamuzi, abamwemera n'abatamwemera bakibonye bavuga ngo bwa bundi ni Imana. Hari igihe yemera tukaja mu rugabanga, hari igihe yemera tukaja mu situation yandi udasobanuka, hari igihe yemera tukaba mu bintu bigoye kumenya ngo mbega uyu muntu ari mu biki, mbega uyu muntu mbega ni. Nibuka umuntu umwe yigeze kumbona ahantu, kubera ngira ngo ntiyumva ko jewe nkwiye kubaho ahantu, hama acaraduka acabaza abantu ngo mbega kuko irya coco ni giki. Urumva? Donc yerefise mepri muri we yayindi ntazi, Yesu mururazi je n'ubu ntarasobanukirwa. Umuntu ambonye ntazi gituma ndaho hantu effectivement, nazi gituma peut-être aho yumva ntari nkwiye kuba ndahaba, ariko donc muri we ngo hari gihe baturaba bakabona umengo ibi ntitubikwiriye, kandi bakabona umenga aha hantu runaka ntahakwiriye. Mugabo reka ndakubwira, unyemerere ndagusaba iki kintu gusa kimwe, umugirire ukwizera, mugire confiance, mwemerere azazura ivyawe, mwemerere aba bazutse ngo barabera bari barapfuye, kandi ntabwo batubwira ngo bari bamaze umunsi umwe, ntabwo batubwira ngo nibiga vya Lazaro kifeze 4 jours. Oya, Bibiliya yavuze ngo igitambara, igihuzu gikingiriye ahera cyane h'urusengero gitantamukamwo kubiri, ngo uhereye hejuru ugashitsa hasi, ngo isi iratigita, ngo ibitandara birasaduka. Imagine uyumvire aho uruka zone ibitandara byonyene biriko birakumugaga, ibitandara ngo birasaduka, ngo imva ziruguruka, ngo imivyimba myinshi yabera ngo bari basinziriye ngo irazugwa, ngo bava mu mva amaze kuzuka, ngo bashika mu gisagara, ngo cera, ngo babonekera benshi. None mve nkubaze, iyo situation urimo irakakaye cyane gusumba kuzuka kw'aba. Iyo situation urimo isa nk'igomba kuguhera, irakakaye cyane gusumba ibitandara kwisatura, kumenagurika byonyene vyimenya ataho bikoze. Nashaka ntinze kwizera uyu mugoroba, jewe sinzi impamvu monzi, sinzi igihe uzobonera iki kiganiro ngo azaba ari sangapi. Mugabo je ndiko ndayikubwirira ijambo ni 17h10. Sinzi ngo bimeze gute, sinzi ngo Kristo akuntumye ko wewe urinde, sinzi ngo wicaye muri salo yawe, sinzi ngo uzonyumva uri mwibarabara, sinzi ngo uzonyumva ujyana, ariko ndumva ntumwe ku muntu, ndumva kukubwira ngo izere ukuzuka kwa Kristo. Nabwo Kristo yazutse wenyene ngo azuke ngo no, mugabo yazukanye Ivyacu.
sinzi ndagomba ngo wumve aka kantu ntabwo Kristo yazutse wenyine ariko yazukanye ibyacu byari byaraboze yazukanye ibyacu byari bimaze igihe barahambye yabyukanye ibyacu basezereye ko bitakibaho yabyukanye ibyacu bavuze yuko atakizovamo ndagomba ngo ntize akanya nakubwiye ngo sinzi uzondabasanga ariko jewe uyu mugoroba ndumva ndemye ndumva nezerewe kuzuka kwa Kristo kubera ko Yesu we ndagukunze kandi ubugira kandi umva hari ibyanje jewe numva bizubutse hari ibyanje numva byambaye umubiri hari ibyanje numva byambaye ndumva nkunze Imana numva nkunze nkemu yera ndumva hari ubundi buzima muri we hari ubuzima ijambo ry'Imana n'ubuzima no bisaba gusa ko wizera birasaba gusa kuduza kwizera kawe ngo nawo bwo nk'agatete ka sinabe ngo twobwira imisozi twayipushinga twaba ngo vaho mbisa mviraho genda yo ndakubwiye Yesu numva ndagukunze je numva nkunze Imana numva nkunze Kristo nkunda kumubwira ngo naragukunze ngo ko waje mu mubiri waje wambaye umubiri kugira ngo je untahure arantahura iyo ndi mu buribwe arantahura iyo ndi mu babare arantahura iyo nagize ubwoba arantahura iyo nagize amakenga canke nakekeranije arantahura cyane iyo ndiko ndageragezwa arantahura cyane iyo ndiko ndarizwa n'ivyo ndiko ndabamo ariko uyu mugoroba numva ndamukunze cyane kuko numva nongeye kwibutswa ko yazukanye n'ivyanje nabwo yazutse wenyene nabwo yagiye yirebanga ariko bya bindi byanje byose byari byarapfuye bya bindi byanje byose byari bimaze igihe bipfuye nanje nahawe ijambo nanje numva mpawe ijambo nanje numva hari victoire nahanye haleluya numva hari intsinzi Yesu numva nongeye kugukunda warakoze kutakirije igikorwa hagati warakoze ko wemeye kuja ibyina mu nda y'isi kugira ngo uzurane bya bindi by'iwacu tuti mukundwa nizere ko wazamuranye ukwizera na mamanyisho canke naho nta kundi uzomperekeza gushima Imana mutima wanje we shima Imana uwakubatuye shima Imana uwera udahe ngo nari kure na byiringiro namba narifise y'amasezerano y'ibizaba nari kure y'Imana ngo ariko ubu nigijwe hafi n'amaraso ye ubu sinkigenda niganyera ndi umwana w'ihoraho yanguza amaraso ye arankunda bihambaye wowe ntahinduka ndumva ndagusaba ngo dushime Imana shima Imana kubera ko yadukoreye ibikomeye shima Imana kubera ko yadukoreye ibihambaye shima Imana kubera ko yaduhaye umucunguzi shima Imana kubera ko twaronse umukiza shima Imana kubera ko yatubambiwe shima Imana kubera yuko ndabuze nuko ndabikubwiye ariko ndagusaba aho uri untize umutima ntusubire kwiganya no nivyo biraguteye ubwoba nivyo nturabibona nivyo uracari mu kagaye n'agasuzuguro uracari mu gakengegwe nta jambo ugira bararikwaze nivyo uri nyuma cane uri nyuma ariko ntaco bitwaye uyu mugoroba canke iki gitondo canke aya manwa peu importe umwanya uri kuranyumviriza untize umutima wizeye untize umutima ushima wumve ushimira Kristo negira ibintu byinshi mubwire ngo ndagushimiye ko wazukanye na bya bintu Devyo wanje nabibonye neza nahejeje kubibona ari bizima nahejeje kubibona bitunganije ivyo wese ndabizi hari inshuti yanje akunda kuvuga ngo umuvuga ubutumwa ngo n'umunyabyaha ngo abwiriza abandi banyabyaha nukuri imbere yuko ijambo ndari kubwira ngo rigufashe bibanza kumfasha je ni wasamara rero uratahuko
niwe bigira akamenyera routine ukibaza ngo ni vya bindi si mama nyishu wa wundi nzi ari hahandi wa wundi ataratabagwa wa wundi atarishugwa wa wundi arira wa wundi birakura jewe aha hiwanje nongaha ndatahuye ko Yesu ntabwo yazutse maboko masa yazukanye ivyanje ibyawe nimba byarasigaye ugumire gutyo ariko jewe ndatahuye ko hari ivyanje yazukanye kandi ndumva neza hari umusi nzobigusobanurira hari umusi nzobigusobanurira hari umusi tuzohura bikagusobanurira hari umusi ivyo nyene yazukanye niyemara kubishikiriza ko atarabishikiriza gusa niyo ngora umusi twahuye yabibutinze ndabifasha nanje nabikozeko bizokwibwira uzovuga ati bwa bundi mama nyishu yasenze Imana bwa bundi mama nyishu yakurikiye Imana bwa bundi mwayanzira y'umusaraba mama nyishu yari kumwe na Kristo ntobo muhombe mwugururire gusa yinjira ariko aradodo ariko arakomanga afise ibyawe yarabizanye biri mu kiganza biragusaba gusa ngo wugurure biragusaba gusa ngo umukinjurire yinjira gutangaze yinjira gushikiriza data ndagushimiye uyu mugoroba umbereye umugoroba mwiza uyu mugoroba umbereye umugoroba w'umugisha mana norenzaho no bambeshe ndagushimiye Kristo ndagushimiye ko wanesheje urupfu na kuzimu ndagushimiye ko wemeye ukaja mu nda y'isi kugira ngo bikunduze ukanye ibintu byanje kugira ngo bikundu bizane mana ibyaboze ibyamaze igihe ivyibagiranywe uravyambika umubiri bikongera bikaba bizima erega abantu bari barashwanyutse erega abantu bari barasanzaye ariko bongeye baba bazima barazamuka none nanje ndagushimiye ko hari ibyanje uzuye ko hari ibyabanje uzuye ko hari ibyo wafashije kwizera uzuye mana nuhabwe icubahiro ico mu imitima yacika kwizera ico mu imitima y'abazo kumviza rino jambo bakizera maze ukabashikiriza ibyo uzukanye nukuri turagushimiye uvyumve turagushimiye warakoze warakoze Yesu wankijije agahinda amaganya narifise yose we wayikoreye warakoze nukuri Mana warakoze nawe umfashije kumva rino jambo ukumva kweri ryakoze ku mutima wawe ukumva vy'ukuri nawe wemeranya nanje yuko hari ibyawe vyazutse ntiwigungireko bisangize abandi bumve kugira neza kw'Imana bumve yuko Kristo atataye umwanya ku musaraba ahubwo yazukanye ivyacu shalom shalom shalom